Dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sabagutinira indagera across kwa asachenire kegama babwato bosombi weskolo ebirengo byoburendi eburigoro egekogero umwano akweke kiara omanyigoswa naboigo ekerago soka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega era somuchie obosongo ensema ya jogo aria Saint Max Bakere Simiasi number 0726732322 JMAP Preparatory School Jishinde Mushinde. Edukayo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Weri bya mwanchomo rigeryo gatembe TV kionga kya mamugusi andonse sorigertie TV yao ema koroba ya lero litukaliga alia ya Jumatatu itariki 13 chomo tenyi 10
umwaka no ibwechiri bubere na 2025 na mange agente kwana kiwachi nsemo a omwancho murigereri agato kumanyigwa buna nigo chingwana chigendete kubwato kwana mono igoro yokoba gose oboikirenu bwobachenu bwaye omurai bwekyamge odia muskiraira Amoro Odinga nabo igo nechingwana chinde korwa chinsemo a omwancho murigereri unegati ya na kwaligena sekionga chinsa ibere magorobe alero ncheni ngongoro kwa Haron Ototo nyangiri korwa nsemo emanyererio nigakorwa Wilson Makoli na aya naramangana maye asenchira yobwene ithi akirete kiri akendete kendi amachare isokoro muga kuingu musibi arenge kana muri amachana yake onte nante ina ikure bubu mutwe abu ateribire na musibi umutwe omongina bwe miaka 52 gokwa ase ekagere buna nigo agetwe no muga koye onde naro bona matuka ogonchukanana na bono engoke gasi amusinyire entonke yakorire dalibo omujumbe webunge ya Kitoto Masaba musikikire ivuge sairo kwegerera bukorere bwaye imeye bunge yo tutagete twerwanerere na bintu togoteba ngambiri buya ngakitora akore bintu bibe buya konye togotirina wakachikura burunga tukitwara na inde tukiyake abantu nigo bagende gusegetwa kwerikia sobonke buna abakishikura chingaki ekyombige EPC kegenderete no morobelio yo Mancho murigereri kionga chinsa beto gochakanengana ya gwichania hase abanyanyimbo bachakire botuki kubwatikana nege kole ase omugako yomo agotabekana ko mwaka goika kumuita murugyo ya bwimyaka 52 botukobokera rero ase kenyoro kia bomubia gegotoka ime ye ward ya Birongo ebunge ya Libari Chache county ya Kisii kolengana na kiroli omugako yo obeire ka kumusura omurugyo yoye kera chingaki hase abo igoro agotabekana omugako yo arenge ekomobunia chibese chiobogotu ase chikagire koba sababu gosengenchanene yomongino yo gosiria obogoma bwaye na nigo mubiro yorusigwa anakoirwa sengendu iri tukolia lero muna gutume muri kito Daniel Ontiri. Mapema Jumatatu ase kenyero kia Bumubea Nyakiburo ya kabere imiaka oke ase kaunti ya Kisii Ibirero nigo byabwatetese abanyakinyero bakorera okwa kumongina anabosibori wemyaka menene uyo sire bugemo bwaye obutuko bugokera rero aso gwakwa goika gukwa ubube bukagere goikeranigwa no mugakoye ochengenyagaka uyoro mukagerwo munene korengana na kirori nigo obutuko bugokera rero eriogi rigwekana kurwa sinkeye wikemambia ya rero chinga kyo mukagerwo munene asoka ucha koligie gari elio eiro mongina nyegitari nigetamiro bunani gokonye arwarire mugako yacha bu matali mwane nsemo ogoteba ngigari nyiro mongina nyagitari ninyigwete kuru mwane bono naboli yakingi kiamuri tinjete konyo alichi lakini umuntu mwamanya gocho myagontebia incho tororana naboli mparare morore bantebi ngoji kapara na nyatai natira baka mwaye enanyora na araithi akirete kiri akendete kendi amachare isokoro muga kuingu musibi arenge kana muri amachana yake onte nante ina ikure bubu mutwe abu ateribire na musibi umutwe bona engo mukendi na arenge lakini ekera ebonu kubwatu umuntu okonyo umuntu akendete kendi atari rande umuntu kure kengi matukumanya kale ribira no sibi chibesa bakubuna chiobogotu bono omuga koiga gakuri chibesa chiobogotu gakuri ka ukora ochakero mongina nganga chibesa bono chaka kuna goito mongina ochaka kunya kumuswaga bateba elio mana asenkeye no kunwa kumongino iga no gususurwa kira chingaki no mugakoiga nigo bire bikore bya kawaida kurwa samatuka magiga barolekana korage kiara abagambi bensemeye aso gutaba bango kugayana elio mana ase chinka ao kwirere bintu gusarika babateba ko baboro ase mirimo mutari botambe ustamogenda sobo ogenda uramenyoro mumuro ena rugugutom otandikiri mama sare airane alinde ndira muitete igo bara micande ne namba menye ne micande no mongino oyo marago bampara arenge akarupa arore buya agorete chi omena ichitaigeti ko chirosi omugako oyo gakoimoka kumongino oyo gabwata birengere bya oimoko musuna matonya komoimo kibunege susu kinene ringa no na bagambi to bwata ginyora mbaliko banacha na hani mbaliko babango
babwatia mang'ana mbarabare nĩ nyũmba iga ngũrũ konye yachakire kũrĩmwa nigo yatũkarũro yakagerwa koba embera y'omong'ino iga nyagũcira ng'ana bono agendete gutukua n'obobisa bobotuki bobosalia DCI negwikekero tokogendembe omukagĩrwo manene nigatangira segetasini kia banyimbo kia birongo kaganyete obotuki bokorwe achigo ikigwa bosio bwekigambero abagaka bara abaetanirie emyaka 60 basumbuira abang'ina bara no into abasaba ke bari togokina nturi gokwana toigugwe togotacherunse buna chingoko mbatagetirie ogiri rie basari gwekana se kenyoru kia bomobea nkorbotere gataseni kia gatembe kurega se county ya Kisii literane ngurku Daniel untiri magiga yombara muke bwa basaye gwesokia asokwelike buna bakichikura abayya chikibere chintangani abasaye 15 boka nigo bayesokire na kwelikia huna gosekweroberia gochigwa kachikura ase county ya Nyamira nigendukerera igente igokwanerwa nabo igo abamenyi be county ya Nyamira nigo igo banyeka bagokwanera abakongoboli baro ase okonyora ibande biya chingaki ibande ebikoro byanyaka bigosira osbanyaka bagosirirwa ne ibande byabo muri kitofati kadi Gisemba na roboti rwa senchira yo wikirano Okoboria nigo kwaboriwe gochiase abaraye abo bachorire kweneke bona ngo basegeta bare abasaye erio wesokia asumubaro omonene kwerikia bona abaki chikura ugwerika kwa abanta ase IPC tingokiri asenyo the registration is very poor nare koboria baraye baminto babekanamu kekogera asegusiga actually no tubwate ya presidential candidates baito babere adis skemaraga no muske Fred Okengomatia egere to sesa taisia bantu baito the impotence yo ko register voters onye turetayari kuchukurwane sigire busyo Wikira ritkoria ijuma wiki ya eta nigo abasae abaya 15 kurase county ya Nyamira konyora baesokirie na kwerikia bona abakichikura ase kiombe ekigwetenenderete obochori na boigo chimbebe kia IEBC asomoroberio yoiga ogendrete kokorekana ase bunge ya Kitutu Masaba onye bibande binde bikororekana ngambire bikwameta se kiobisi kia bagambi kenda rusia ebibande bya inaro tegere mogende kubwata chikura muhirike aso kubwata chikura ikina kiegente kiemura ko yense unabona ubugima bwa kongire burobo kongupi tutagete twerwanerere na bintu togote bangambiri buya ngakitora akore bintu bibe buya onye togoterina wakachikura burunga tukitware na inde tukiyake aiga nigo bakwanire egurube enene egyo erororo anene ekero muntu asiririe ekibande kyae egento endake gekwirera omubaro omoke komentekana anene ase chinga kichyo kubwata ekura challenges tokonyora mono ekibande kyae ekero guchikubwata ekibande nechibaso kubuli siringi 500 nekere gyasirire kwamanya konyora omwana omoke igakubulibwa chijensi chimbara nyora mesara babwati pesa kwamanya konyora abagodaigwa chibesa chinyinge eribwe yamona 100 mwamanya kubwata ekibande twari gusaba abarayi baito onde bwensi oranje gukwana naiba mo tegete guchikobuli naba mogenderete muri esebiro utari gotokonya chingaki echecho nigo abaibori abubare nabana baikire enkaki yokobwata ibibande nababwate ibibande basabirwe gukwanira abana babo erio kubwata ekura tutwara kitikura matuka mange bana bagambye ababura bageto n'abarekaki bakata nari kwa sabagero bukatwa tutetugonje kina ko buri abaibori ende batebya abana babo babwate tikura tuchenje bugambi kusebi asimite kwa roba Kenya Hiko ripota Gatembe kuraiga somochie omonene Onyamira ojegotoke meye wodi ya township ebunge ya West Mugirango inje Fatigad Gisemba
Mwanchumo ligere kubatkana na oroboti urwo no to kurusire boljeito ema goroba lero aseto ko liga birengere bya ombirebi kubwatkana no mubaro omoke oyasokire kwelikia buna abakichikura birengere bya ombirebi kubwatkana no morobe gosino mubaro omoke oyuo bwa bantu basokire kwelikia buna abakichikura asechi wiki bere chi etire bono kuruke mbigia IPC keigorera amerobelio kwelikia amangana Oseyo kwero chikuwa chikura asawa chole bone bo mwaka bwechirwe na 2025 gethigamendo continuous voter registration na bakolika ujumbe yao go SMS gochase namba 0726447367 0726447367 na boigo ensem ya WhatsApp namba na reyo na boigo kwenda se ensem ya Facebook oliga Tembe TV obekeli bolia gosekerangel kya oro na boigo ensem ya YouTube na auto live na boigo TikTok onsi Tembe TV liboli ebirengera libya ombirebi kubwatekana no mubaromoke bwa bantu besokiri kwelike buna abaki chikura na liboli rito mwanchu muligerali ema goroba ya lero ninchikwira na ase kekere mutu inchi konyara kabanko ligerelia ama chibweino gose chi SMS cheno gose chumbe cheno Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasali gakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. na mwancho moligera bunenchira yamo yogo tenenera gose yogo etenera na konyora obo gosemelia nene ase abana bali bakurwachia matecho konyora wense nigo omo ao representative so mwana siasa kurwa sense ya America wa namara chisamo cha Minnesota maikadona ulda mumanyi asanga na barokibwa gwetania 30 chingaki abaiboli gose chingaki abaiboli agosaba boli gokora omukia likoba abaraiba mambia nigo boigo aboli abantu kwene kibnango chara bale abaraibe chimbwa chingia ne chinjera chingia elio banyara koba bagosegeta okogendera ase chinjera au
everybody. This is Representative Hulda Momanyi Hiltsley from the great state of Minnesota, and I am very fortunate to have been here in Dallas Hotel in Kisii to engage with Minto scholars. So today's meeting was really to engage with them, to hear from them directly about what's important to them, hear their vision and their dreams, and then also look at opportunities to partner with them to make sure that we meet those needs as they are dreaming of their future careers. So I'm excited to really have had the opportunity to be here in Gusii land as Omo Gusii, very proud, to also have the opportunity to really see true and meaningful partnership that we can do now and moving forward. And hopefully we'll have testimonies from this group of young people, very amazing young people that I've met, who are taking initiative of their lives. And so I'm super excited to see what we can do, and I look forward to engaging more with these young people, because ultimately at the end of the day, I told them if they want to change the trajectory of their lives, guess what? They have to take the ownership of their lives. And that starts with registering to vote and also voting leaders who actually care about their needs and their concerns. And I also encourage them to stand on their word. Be a person of integrity, be a person of character, and also know that everybody, no matter where you come from, no matter your background, you are capable of creating change in your own life, in your own community. Na mjumbe wa bunge ya Kitutu Masaba musikikirifu Mbana Kisairo nigo haya machiria serikali asikire buna nigo ya beire nigo ya beire kuombia orogongo anamonese county ya Nyamira ukwana imeye bunge yuo nigo omusike kirifu Mbana Kisairo boigo nyagabaga kwegerera emeremo yaye imeye county yuo asa machiria bali tachinde bagoteba ngatararekana ogwikirania emeremo yaye munalire tabantu be bunge yuo eira munagotume muri kito Paul Kapokara. Gisairo yuigura ebirasi bibereime yeskurelia ya Bagaka Primary yugotoke meye wadelia ya Gachuba na waigo ebirasi binde bibereime yeskuru ya Gekanodio K ime wadelia Magombo nigo agendere koba gakuliranga natikunyara koba gakora magendero ili kuba konya bagetutu baigo tunakazana oranga abantu baito banyolire project Gisairo niga kirete gikati abana siasa bagende koba gonchokanana nagotema kulisaleria talia yenga tara kora magendero yendo kolengana monere abaganire batike siasa chinge Monde naro bona matka ogonchukanana na bono engoke gasia musinyire entonke ya kolire dalibo dochencho borai nebi debi gocha abantu baro bakunyumba kunyuma nga ebiniteli eroleta nintu twaleta motebi karo kwale ngobisi yo daleterete Ogo chakoleta kurusiko. Ege ntonde tinganji tiko yakege kuba. Oiche muradi okonyira abantu bane. Oino rombo kokone. Asante sana ninche ndo obisi bona iga kerege nteke goitera obisiane. Amina. Isero wego niga mochiri kati abana siasa. Anene abo bakweberekera serikali. Egenda teberenga batie kongaina bagusi. Enyorekanenga emerobali ya serikali ya bwatuko bwenko mono. County Nyamira nigo yatuwa magega. Amangana yo gotebangera simobe serikali magokorera abantu buri no burimo kibeza nchiro buno mujumbe ngokoraki ndaraenda gukame yo muamati tinkora ba mabere ngombe mbwate nyumba bande babanya gotera ngombe ngokamatule moiso nengare karo amabera enkubagwa ekoro kanendo ya bali babuge tutu na Nyamira barenge gukama ngombe igo yage chitwe gakuru tachoigo mabera nya abanyamira gaitika abaira netene bikombe birebo tutie kungaina abantu baitu na mangana yo gukama tiga tokolera abana inchega kwani Ruto uyu ere bantu kiba machore tusina Kenya Nyamira tel Kenya erasma enda chikosoro waigo ni ganyara kobaga gukwanira siasa cyumwaka kiri 2022 ase asiole benengere tayo asumrengo lya oprod best inchegune ngoko ingongere CDF ibirasi na biebi ningeire kera na bate bichipara chino konyakarani kumura lili rasma chief acho bisiana cha wonde inga para tiyo lili kini kya yengo kolera na bana nchiko kolera nigoto ukuli na abantu bagusiye bintu ngese nyanjo tanche tikini kiengoko oseke ni tali gotera kwa gotera kuli kwao ogotera kunje tini gotera nchetingi yo broad based
Road based ile ni ya kuibia wananchi. Igatebire ng'a omugusi natakire gochamo asabulire abasae nabwego n'abantu bonse kubwata chikura elio konyaruka babakomwa Fred Okenga Matiang'i okoboko osio wechikura chirebosio Echama ya ito egocha koboli na Matiang'i ekoro kuchupili monda basako bangaina nga egento keri rigaji akora tenga genda murie kegiyos kigeno kuru kenyoro nkyo mai tata getomokore mogokora igo Matiang'i naira akoira ne birogo 13 byo kabyagusi igo gambe bunge bwata abirogo 342 oenda n'abajumbe 13 nonyare ututagete chama kegocha gotoretere birogo kuru Kenya ngima abasaye mubwate kura William Ruto ereti aendeka arafu mo kagubate motebe 2 term motebe yun 2000 karato 2000 ekiagara besiga kuba eliaye nelia shaya obaibete yegwato ndogore panado omuke byara bibere 2000 koiririata wakomento koiririate gore byara 3000 omonge no bande koyungero mugakonde araye goirutana eginko ripoti gitasini kya wanjete kya gatembe kurugiga sebunga ya Kitutu Masaba ime ye account ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara Mwanchumo rigere toko sabo kwa vera hasengenjo amangana harikire inse yoroboti rurabu taliko bwatana amo noroboti rwaronyene kurinde no bututukano korwa ase ensemo yaito higo nigo toko saba okwabira toko genderera no na oroboti ronde nigo obotuki boganire gokorwa kubwatekana no komentekana kwa bantu gusukwe bikore esa bantu bakwerusia magima na bande kurusigwa amagima asinjera cyo botutukano ayongorengana amo no muteneri omukoro bugosegeta ogonchereria wechimbwa wose probation officer Elijah Omali Monda uyu nyarika bagakotabona nigo ekyo gose kina kigatambukiro kirairere abantu konyora oboene bwabo sichi amate konyora oboene bwabo munagotuma mulikito Gilbert Kobe visa byogoitwa nabo igwo kongentwa kwa bantu na magimabo goseli gwanse ya bikomentekana nabo igwo okubanga goitwa kwa bantu bande nemebere gotoka sijinsemo jinde aberege komentekana se chingongo chagusi wa mapema twanyoranga ekene amangana mange abantu go bakurusio bomoya senge njonga obwamate bwigenga bwabiro bokongo no bwamate obugekero borobobe nabone partner yende gose no mwanchi ondo mubwatani ondo bwe kifamilia nabakogenda nere obango goitu kwa muntu lakini asenge njonga emanyekanete ng'abantu ambabwate lyomana omuntu oyo itwa lakini ochobe kwasegete yama kiabanga ki oyugengente yengente tekonyento manyite nabwate mechando abo bagokora obutuki nigo bakonyara ko bagokora asenchira etanyare kwenekigwa gose kolenta kene ase ogokora obutuki bwa bwasenchira ere ya keurauri lebinge twararigereri twarorire byakorekanire gokonyoranga aba bagokora obutuki bwabo ekero nkuburigereria saa zingine yani bakobokora igenjera ya keurauro ese kegusinga keurauro igoro mbali ko bokora enjererie ebwenerete kini kugukurigererie so umuntu agwete nabokora nk'umuntu uyu nonyari kugwa bantu mbara etanchereye ngagiye kunyarikana nk'umuntu uyu basari ekero ko yarigereria bononyora nka obutuki mburi gokora ubwenerete buisaine Wogo tofautisha ngaki kene uyo ni gengentete uyere igaitire kurwasigete akarentwa yamanya kurigigwa yamanyikana buyangaki umuntu nyoitetu nkigeko geraite ngugusura amuite egere twanyora nani nari turanyora abasagia nari evise bibirake ase bikoro binde byo kurusia obomoyo gose buitwa kwene nkoborobore ase kigima obutuki butakire kunyara ko bokorwa senchirinkerano yani kwanyora umuntu gicha abantu batebanga ayo umuntu lero kagechigwe akogenda bwesunge avocado igoro bwato nabona umuntu abotokonyora umuntu getekisangiriki abeta asigete yani umuntu getakengo entana akebeka kangoligo akamaya bwesunge avocado etaitaneti ubutambi bwaye lakini chinsa ekera abantu oche kuriria abasikali bagocha na bagatebanga ki oyiga akorete gentoki igengentete tugochikurigereria
eke na muntu ya harutari engentete uyu no muntu iteira asigite akarentuga akabeku ikiara ngakira nyakane gaki avocado muntu gari kibuti sana isana avocado gari kibuti sana ngaibone sungete gaga kuita tuki bwaganiriwe gokorwa asenchera yo buikiranu konyora ekene no bwasio ku eri bali banya ko bakora ibintu bingabo ne bibanya ko bakwimukirwa egetambukiro umuntu bande umuntu esungete umute igoro lakini abegete liru liru likunete wono umuntu yekerate ni inari kwengenta igezige kumbete akaja kwengenta uri inse bunemboli wono onyora ngamanganaya obutukinaro mboli gokoru bobwenerete nambeyemo nje nari boraiga abo bisa bali bakora ubutuki nambeyemo barigererie gento toko nge crimes barigererie asomo cyando korekanete barigererie ibintu birange para protect asaya abantu mbako ingiliororo bacha kusabyo ushahidi bararigererie suicide yenyene ngaki omonte kera kwengenta kusumuntu kagweita ngayeitera okwerwa ngokora egasi ya burunge na kyo gira chikunyara kuba gega gukorenta ubwasio kuna boyi gokonyorekana gwekene ase bikorwa by'abantu guitwa gusabande kurusi kwa bomoyo ngori boterega tembe kurwa sensemo ya machoge bora gwe county ya Kisii Maritane nje Gilbert Kobi. Amo senata we county ya Siaya omaske Oburu Odinga nigatogirie serikali obwamo gose broad based government yu ego segetwa gose yabekirwa amo gose yabekirwa amo no mo raibwenso omaske William Ruto nabo igo moraibe kiama gya ODM omaske Raila Amolo Odinga korengana Oburu nigo serikali yu yanakiri amango sekirania amange kuranya tokabega goswa abisi na igo ibwante kwa egwa halibaga elinde egendrere nimirimo emia omaske Oburu nigali okwana igachi nsemo chia Siaya asomoyega gosomusangerekano onyaraka wokorawa amo no mokonyo muraibwense omaske Professor Hapram Githure Kindiki bogo segeta ebyombe au ime ye county yu. Like the banks, you are not charged very high interest like the other institutions charge border. When you repay twice the price of those pikis. So we want you to join SACCOs. Your Excellency, these people of Siaya are supportive of the current government in this broad-based arrangement. This broad-based arrangement is the best arrangement we have had. Me, I have been in arrangement with Kenyatta. I was there during Moi. I was there during Uhuru Kenyatta. I was there during Kibaki. I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. And our people are soon going to see the difference in terms of development. Your Excellency, the Deputy President, people don't appreciate empty rhetorics. Our people appreciate actual development. And what you have started all over the country is doing all actual development and bringing money into the pockets of the ordinary Kenyan. This is the way to go. If you don't bring money into the pockets of these people, they will always revolt, because these are our people. When they accept, they accept. But when they revolt, they also revolt, because they never say, they never cheat anybody. They always speak the truth. And I'm born out of them. I also always speak the truth. Na omo senata bwe county ya Kericho moske Aaron Cheruiyot nigabolire omo raiwe kiamge ODM webagole omo prime minister omo koro somo wasiri omo no mukoro moske Raila Amolo Odinga koyegwa maskani aye kolengana nere nigo omoske Raila ayanekiri amange ime yense ya Kenya ayu abwende osai ayu aisainere koyegwa maskani na barai bonsi anamono kurwase omo rai osomo konyo omo raiwe enso mukoro moske Geoffrey Rigathi Gachagua. We want to tell you, wewe Mr. Rigathi Gachagua, Raila Odinga is not your age mate. Maneno ya kutaja yeye ovyo ovyo, ondoa kwa hiyo mdomo yako chafu. Heshimu what Raila Odinga has done for this country. You will never do, even if you lived to be 200 years.
Kwa hivyo maneno ya kuongea ovyo ovyo kwa mikutano na kutaja rais, kutaja prime minister, those are senior leaders that have done great things for this country. The only thing you have ever done for this country is to steal from all your employers. From parliament, when you are an employee there, we know that you stole. When you are a DO, you are fired for stealing maize and beans. When you are Uhuru Kenyatta's PA, you stole his money for buying cigarettes. Sasa wewe, kuna kazi gani ingine unajua kufanya isipokuwa maneno ya kuiba? Alafu ati wanatuambia hao ndio watakomboa Kenya. People that have absolutely no plan for this country. Wanatuambia ati when they get to office, they will abandon SHA, watatoa hii affordable housing. Ukiangalia hii town ya Siaya today, the biggest skyscraper that is coming up is the affordable housing program that is being implemented by this administration. If somebody is saying they will reverse those gains, is that person normal or mwenda wazimu? Sini wazimu? Na wacha niwaambie, mtu asikae chini afikirie kwamba ati it is possible again to ever marginalize any part of this country. The broad-based government came to end marginalization. It came to end the politics of setting aside certain parts of the country as if they don't belong to this public. The people of this region have made their contribution in making Kenya a great republic, and we shall not allow ever again for them to be reduced to be beggars by politics of the likes of Wamunyoro. Na omokonyi b'omuraibu ense omusike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo anekiria abakenya buna omuraibu ekiama gia ODM omusike Raila Amolo Odinga mbuyare nigo chingwana chiabere chigotarase emitandao na chinsemo chinde igoro yobochenu gosobokirana nkebochenu bwaye omusike Raila Amolo Odinga ase gotebekana buna nigajete koligia oborwaire gose oborwari ase chinse chia isiko. Mimi nimeona kuna watu ambao wameanza kutakia maovu wengine wetu. Na mimi nikiwa hapa Siaya, nimesema kwanza kabla sijafika hapa, nimeomba ruhusa Mheshimiwa mzee wetu Prime Minister Raila Odinga anajua niko hapa. Nimezungumza na yeye vile Governor Orengo amesema. Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy. Kwa hivyo sisi nataka niwakia kwamba mzee ako salama. Nimeongea na yeye, anapumzika, na amesema tumekaribishwa hapa, na amesema hivi karibuni anakuja nyumbani kukabiliana na wale walikuwa anauliza ati yako wapi na sijui ni mgongo wapi. Kwa hivyo mzee Raila, we wish him well, and when he comes back atakuja kutusalamia. He is okay, I have spoken to him. Na Tinga, mzee Tinga ni fire. Ni fire si fire. Na omoncho muligereri mujumbe kwirorera oroboti rorie orotangani ruaye omujumbe webunge ya Kitutu Masaba mosikekiri bombane gisairo nigo agendere ko yamochia serikali asikeria gotabuna nigo yanyareka bagi gotiga county ya Nyamira magega asa magendero waigo omosikekira ifu kisairo niganyara kabaga gokwanera ali anyareka baga kwanekeria abamenyi bebunge ya Kitutu Masaba na mboigo komochia bali inza chinde babere bakomochia ngatara baga gwikirania amagendero ime yebunge yo munago tumwe Kito Paul Cup Okara. Gisairo yuigura ebirasi bibere ime yeskurelia ya Bagaka Primary yugo tokemeye wadelia ya Gachuba na waigo ebirasi binde bibere ime yeskuru ya Gekanodi okay ime yewadelia Magombo nigo agendere koba gakuliranga natwe kunyara koba gakora magendero ili koba konya bagetutu baigo tunakazana koranga abantu baito banyolire project. Gisairo niga kirete gigati abana siasa bagende ko bagwonchokanana nagotema kulisaleria tali aye ngatara kora magendero yendo korengana monere abaganire batike siasa chinge modena ro bona matka ogwonchokanana na bono engoke gasi ya musinyire entonke ya kolire dalibo tuchencho borai nebi debi gocha abantu baro bakunyumba kurnyuma nga ebiniteri eroleta nintwaleta motebye karo kwale ngo bisi yo tareterete
ogocha koleta kurusiko egento nde tinganji tiko yakege kuba oiche muradi okonyera abantu bane oinoro mogokona. Asante sana ninche ndo bisi bona iga kerigente kegoitera obisiana Isirwego niga mochiri kati abana siasa anene abo bakweberekera ase serikali egenda teberenga batie kongaina bagusi enyorekanenga emiriboli ya serikali ya bwatuko bwengo mono county Nyamira nigo yatuwa magega amangana yo gotebangera asimobe serikali umagokorera abantu buri no burimo kibesa nchiro buno mujumbe ngokoraki ndaraenda gukame yo muamate tinkora ba mabere ngombe mbwate nyumba bande baganya gotera ngombe ngukama tule moiso ne ngarekaro amabera enkubagwa ekoro kanendo ya bali babu gitutu na Nyamira barenge gukama engombe igo yage kitwe gakuruta choigo mabera nya abanyamira gaite abaira nende ne bikombe birebo tutie kungaina abantu baitu na mangana yo gukama tigatokorera abana inchega kwani Ruto uyu ere bantu kiba machore tusina ba Kenya Nyamira teli Kenya irasima enda chikosororo Waigo ni ganyara kabaga gukwanira siasa cyumwaka kiri 2022 ase asiulia benengere tayo asumrengo lya oprod best inchegune ngoko ingongere CDF ibirasi na biebi ningeire kera na bade bichipara cyene ko nyakarani kumura Lili rasima chief acho bisiana jago ndinga para tiyo Lili kini kia yengo kolera abana nchiko kolera Nigoto ukuli n'abantu bagusiye bintu ngese nyanjo tanchi tikini kiengoko Oseki nditali gotera kwa gotera kuli kwao Ogotera ukunje tini gotera nchitingi yo broad based ile ni ya kuibia wananchi Nigate birenga umugusi natakire gochamo asabuliri abasaye nabwego n'abantu bonzi kubwata chikura elio konyariko baba komwa Fred Okenga Matangi okoboko osio wechikura chirebosio chama ya ito egocha koboli na Matiang'i ekoro kuchupili monda base ko bangaina nga egento keri rigadi akora tenga genda muri ke yos keno kuru kenyoro nkyo mai tata geto mokore mogokora igo Matiang'i na ira akoira ne biroko 13 byoka byagusi igo gambe bunge gwata abiroko 342 oende na bajumbe 13 nonyare otutagete chama kegocha gotorete biroko kuru Kenya ngima abasaye mubwate kura William Ruto ereti aendeka Araf mo akubate motebe 2 term motebe yun 2000 karato 2000 ekiagara besiga kuba eliaye nelia shaya obaibete yegwato ndogore panado omuke byara bibere 2000 koiririata wakomento koiririate gore byara 3000 omonge no bande koyungero mugakonde araye goiruta Ginko ripoti likitasini kia wanchete kia Gatembe kurugiga se bunga ya Kitutu Masaba ime ye account Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara Manjo muriera liriboli tonya kwa tokuboli ndinga ine birenge byambiri bikubwatikana amo nogwesokia kwe namba enge kweliki osomba romoke kwelikia buna aba kichikura asomorobelio nyarika bagokoira chi kibere bono koruo jangeta ko bagochaki bo mune kiombike kyo bwa kichikura mune chimbebe IEPC na birenge bino tonya kwa tokubinyora asobonge kigima na bono Dennis Okachi agotanga tiga bantu bwa kichikura linde torusirute ABC Vincent Bosira Kuruengoto agotabanga titwana korege tuogia IEPC ange na setore tebabeke bitu a setore ange na setoko bikera isa kokora kurunyango swa gatanga litanga ni tobwatane na lyo turabwe chikura nabo igo chochi mumanyi nigagatebanga nabo korosa karo koimuka koligia kwelikia bune muno mwaka chikura abantu bande nigose nigo obwo baboro nigo abantu bakireti na nichibasche cha nigo chikoligwa na nigo toganyete chingaki okwelike korache ate chitundu bali na eliki kurwa emonga nigakorokia abantu abange bagachigwe no burayi bube na babolirie ajate yo gwesokia kwelikia mwanje muri nebirengerere binge mwanyara kwa bamukuru gochaga iga ndiuki mariga nigagotebanga
tiga tubwate chikura asobonge tochenchie oborai nabo igo oyo kurunga getembe kuru agotebanga akurukuri chinsemo chia ariamuni agatange sababu nelinga abakarani barwechia bisi baike omwana inchi ange byabone senge choko sanga birengere bya omwancho murigeria seke onga chinsa ibere abono to gukorera ke onga chinsa ibere korende aseke keke kero mutungwira nande na Dr. Daniel Monchere tunyaga bato kurigeria annamono amange igoro yenyagitari ya Springfield njeni ngoro ko Aaron Ototo nyangiri kuransa mimenyererio nigakoro kwa Wilson Makoli na kuransa ma transmission nigakoro kwa DJ Atsan wose Kevin Ongeri kende gotwara buligo bya Tembe TV ekionga kemamusi Bagaka ninjo ninjo tembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bagina ninjo aye muita keminyo tangana muimu kaigo ayabo nonyoraga keiga kukwanyora akuna kukwakora uzonye kwanda gukora gasi geteiga aliese kwayo sikikwaye ikitari ona ndege koirana kubwa Odio mesurumbu ikaransi tari atana okora kende pi abali gobono kidote nga muita keminyo tangana muimwe kaigo tata ikwara anyora geke kibwatere koboko kai ikikwara anyora geke ikikara kibwatere koboko demerere ni bintu bwate isaneka nainde kona tema gokora bike iriyegere bigo takaboko nya byabere bingi muita keminyo amini ndoto nga muita keminyo tangana muimwe kaigo rende Bagaka ninjo ninjo tembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bagina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. JMAP Preparatory School ni school y'umwana abuenete kwirikia na gusoma chinga cyeciga school yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya school eganigo ibwate kurwa class ya play group goika
grade gya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira endagera across kwa asachenire kegama mbabwato bosombi weskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogera umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekeragosoka kurwa seskureyo dikya omwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabo amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo